Okay, welcome back again. Here we shall discuss the three regions inside the drain characteristics of the MOSFET. As we have discussed in the JFET, we have discussed the three regions: ohmic region, saturation region, and cutoff region in the JFET. And similarly, we will discuss all the three regions inside the MOSFET. Okay, so here you can see this is the locus of the path below which there is a ohmic region. So there is a ohmic region, and in the ohmic region, basically why we call it ohmic region. Here the device works as a resistance. This is the ohmic region. 0 is less than VDS is less than VGS minus VT. So here you can see in the characteristics all the three regions are defined. This is the ohmic region. Ohmic region just where the characteristics is linear. Here you can see the drain current is linearly varying with the drain to source voltage. When this drain current is linearly varying with the drain to source voltage, then this region is called the ohmic region. Then this region is called the ohmic region. And here you can see the voltage range for the ohmic region is this. 0 is less than VDS, less than VGS minus VT. So this is the range where the saturation region starts. This is the range. Here you can see the saturation region is this region where the current ID is saturates. It means for a particular VGS when ID is constant. So here the VDS is greater than VGS minus VT. So here you can understand VDS is greater than VGS minus VT, and VT, we know that VT is the saturation voltage, and it is that negative VGS value which completely depletes the mobile charge carrier. It means VT is we know that VT is the threshold voltage. Which completely depletes the mobile charge carriers from the N-channel region. So here we know this VDS is greater than VGS minus VT. And now I will discuss the ohmic region. Ohmic region, here you can see 0 is less than VDS is less than VGS minus VT, and this ID equal to K time. This is the Shockley equation. Again, there is a Shockley equation. As we have seen, there was a Shockley equation related to the JFET, which was giving the drain current. So here again there is an equation which is giving the drain current, and this is like this: ID equal to K times 2 times VG minus VT, VDS minus VDS square. The derivation for this equation is not in our syllabus. कि ये equation कहाँ से आती है? Just like we have discussed in the DW301. वहां पे हमने डायोड के लिए सबसे पहले शॉकले इक्वेशन देखी थी, और हमें पता था कि उसका भी डेरिवेशन हमारे सिलेबस में नहीं था. हमने बस एज्यूम किया था कि ये इक्वेशन सही है. जस्ट लाइक दिस यहाँ पे भी आपके सिलेबस में इसका डेरिवेशन नहीं है. ID इक्वल टू K टू ट्वाइस VG माइनस VT VDS माइनस VDS स्क्वायर. नाउ वी शैल ट्राई टू फाइंड द रिलेशनशिप फॉर द ओमिक रीजन. तो ओमिक रीजन है, तो ओमिक रीजन में क्या होना चाहिए? दिस ID मस्ट बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द VDS. तो इस इक्वेशन में हम क्या करते हैं कि, और एक और चीज, यहाँ पे जो ओमिक रीजन है, यहाँ पे VDS की वैल्यू कितनी है? बहुत लो. यहाँ से यहाँ तक, यानी ये तो 0 से शुरू हो रहा है, VDS बढ़ रहा है आगे, तो बहुत लो वैल्यू. इस तरीके से होता है, 5 10 करके बढ़ता है वोल्ट में. तो ये जो वैल्यू है काफी लो है बहुत, यानी कि आप देख सकते हैं 0.1 0.2 0.3, यानी कि इतना. ये जो रीजन है, इस रीजन में हम अगर देखें तो VDS स्क्वायर वाला जो टर्म है, तो कैन नेग्लेक्ट दिस टर्म. So first we need to understand we are discussing the ohmic region. So this ohmic region is here. Ohmic region is where when this ID is directly proportional to the VDS. So we will try to understand the ohmic region with the help of the voltage range and the equation for the ID. So this is the voltage range. 0 must less than VDS less than, यानी 0 से बड़ी होनी चाहिए, यानी 0 से बड़ी वोल्टेज आपने बढ़ाया, और उसके बाद आपका
VGS माइनस VT से छोटी होनी चाहिए, बिकॉज VGS माइनस VT पे जैसे ही आपके बराबर हो जाएगी VDS यानी वैल्यू ऑफ VD, तब आपका सैचुरेशन रीजन स्टार्ट हो जाएगा. तो इट मस्ट बी लेसर देन दिस वोल्टेज. सो दिस इज द वोल्टेज range for the ohmic region, and this is the current characteristics. This is the generalized current characteristics, and this is the Shockley equation for the MOSFET, depletion type MOSFET, D MOSFET. So here you can see this is K is a constant. This constant you can calculate IDSS by VT square. किसी भी उसके लिए IDSS किस पे निकाल लेंगे? VGS को जीरो करके हम, यानी कि गेट सोर्स वोल्टेज, गेट और सोर्स को शॉर्ट करके जो करंट आएगी आईडी की, आईडीएसएस की आपकी, वो आपकी क्या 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 कहलाएगी? आईडीएसएस. यानी कि जो मैक्सिमम करंट जब गेट सोर्स आपका जीरो है और आप बढ़ाते गए वीडीएस को, बढ़ाते गए और जिस पॉइंट पे वो सैचुरेट हो गई, यानी कि अब मैक्सिमम वैल्यू आ गई, तो वो वैल्यू जब वीजीएस आपका जीरो है, कैसे कैलकुलेट करेंगे हम? जी और एस को शॉर्ट कर दीजिए और इस कांस्टेंट को कैलकुलेट करना बता रहा हूं, के कांस्टेंट को, और ये आईडीएसएस की वैल्यू मेजर कर लीजिए विद द हेल्प ऑफ मिलीएमीटर. With the help of millimeter we can measure the value of IDSS and then we can find this constant IDSS over VT square. और VT भी constant होगा. थ्रेशोल्ड वैल्यू क्या होगी? वो नेगेटिव वोल्टेज जिस पे ID जीरो हो जाती है. अब बढ़ाते जाएंगे हम, ऑब्वियस सी बात है, जब हम VGS की वैल्यू नेगेटिव करते जाएंगे, बढ़ाते गए -1, -2, -3, -4, -5, किसी एक पर्टिकुलर वोल्टेज पे ये जो वैल्यू होगी VGS की, ये जो वैल्यू होगी VGS की जिस पे ID जीरो हो जाएगी, यानी कि द वैल्यू ऑफ VGS which depletes all the charge carriers from the all the mobile charge carriers from the depletion from the n channel region, and that value is called the V threshold. That is the threshold value. So this is how we can calculate the threshold value. So this constant will be calculated. Now we have neglected this term. Why? Because this is square here and the range of VDS is very small. मान लीजिए 0.02 है तो उसका स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा? 0.2 का स्क्वायर करेंगे तो 0.04 आएगा, यानी वैल्यू कम होती जा रही है. तो यानी कि अगर वैल्यूज बहुत कम है देन वी कैन नेग्लेक्ट दिस VDS स्क्वायर टर्म, और जब इसको स्क्वायर टर्म को नेग्लेक्ट करेंगे देन वी कैन फाइंड दिस रिलेशनशिप जस्ट बाय solving this algebra. We will find this equation and then this ID will be equal to K times this, and this I have already written. Now you can see this ID is proportional to VDS. This is a constant, this value is a constant for that particular ID, and this is a constant, and this ID is proportional to the VDS. Okay, so here you can find the relationship. This is VGS. Okay, so this is the ohmic region, and now I will discuss the second region, saturation region. Saturation region. Now we will discuss the saturation region. So this is the saturation region. In the saturation region, this VDS must be greater than or equal to VGS minus T. So here you can see this is from here, and this VDS equal to VGS minus VT. तो यहाँ पे VDS की वैल्यू रख देंगे हम VG minus VT, और जब VG minus VT VDS की वैल्यू रखेंगे इस इक्वेशन में, then you will get this expression. So we will get this expression ID equal to K times VGS minus VT whole square. ID equal to K times VGS minus VT whole square. You can see here, this is the characteristics for the, this is the equation for the saturation region. In the saturation region, ID is a function of VGS. Here you can see ID is a function of VGS. VGS घट रहा है, ID घट रही है. VGS बढ़ रहा है, ID
बढ़ रही है. You can see this. अगर VGS बढ़ रहा है तो ID बढ़ रही है और VGS घट रहा है तो ID घट रही है. So this is a function of ID equal to VGS minus VT whole square. So I will draw the characteristics for this. And that characteristics will be called the transfer characteristics. देखिए थोड़ा जल्दी जल्दी हो रहा है because lack of time. I'm just explaining all things little in a little fast manner. So this is the second region, saturation region. In the saturation region, VDS is greater than VGS minus VT, and we will put this VDS की value क्या रखेंगे हम? VGS minus VT, and after substituting we will get this value. And here I will draw the drain characteristic, the transfer characteristics. This is the I D and this is the VGS. This is also negative value of VGS. So on a particular negative voltage, यानी कि जब VT होगी, जो VT होगी तब ये 0 होगी, यानी जब VGS इक्वल टू VT है, यानी नेगेटिव वैल्यू है, VGS इक्वल टू VT है, उस पॉइंट पे क्या होगा? ऑब्वियसली जो करंट है आपकी 0 होगी, ID 0 होगी, और इसके बाद यहां से यहां तक ये करंट इस तरीके से बढ़ती जाएगी. जैसे जैसे पॉजिटिव वैल्यू आएगी वैसे वैसे करंट बढ़ेगी. तो आपका जो VGS 0 है तब भी आपको पता है करंट की वैल्यू तो आएगी आपको. और इसके बाद ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, यहाँ पे कौन सा रीजन है? डिप्लीशन रीजन. जब करंट घट रही है, इस एरिया में करंट घटी है, और जब करंट बढ़ेगी तो ये आपका कौन सा रीजन है? एनहांसमेंट रीजन. एनहांसमेंट मोड एंड डिप्लीशन मोड. तो ये आपका डिप्लीशन मोड है, ये आपका एनहांसमेंट मोड है फॉर द सैचुरेशन रीजन. हियर यू कैन सी द कैरेक्टरिस्टिक्स. This is the depletion mode and this is the enhancement mode. So this is about the saturation region, and third region is the cutoff region. In the cutoff region, VGS is less than VT. It means यहाँ पे VT से भी कम होगा VGS की value, and in the cutoff region, the device will be off, ID equal to 0. Device off. So this is about the all the three regions of the MOSFET. Number 1 is the cutoff region, then number 1 is the ohmic region, then the saturation region, and then the cutoff region. So these are the three regions pertaining to the depletion MOSFET. Again, let me summarize very quickly. First region is the ohmic region. In the ohmic region, we discussed the equation, and in the ohmic region, we neglected this VDS square. In the ohmic region, we neglected the VDS square. Why? Because the range of VDS is very small, then we can neglect this term. Because if this is 0.1, 0.2, 0.01, then definitely the square of that term will be lesser than the original term. Then we can discuss the saturation region. In the saturation region, VDS is greater than VGS minus VT. In the saturation region, the equation will be changed. We will put this VDS equal to VGS minus VT, and then we will get this equation. So this is the equation pertaining to the saturation region, and these are the transfer characteristics, ID and VGS. The characteristics plotted for the ID and VGS minus VT. So this is for the N channel, definitely. P channel के लिए उल्टी हो जाएगी, P channel के लिए ऐसे हो जाएगी, बस P channel के लिए उल्टी हो जाएगी, N channel के लिए है, ठीक है. And then there is a third region, cutoff region. So this is all about the MOSFET. We have completed the unit related to the MOSFETs, and now you can solve all the problems. You will be able to solve all the problems, and the syllabus for the CT I will provide you in the Telegram channel. Okay, thank you.